Alıştırmalar 8 ile beraberiz arkadaşlar. Bu kısımda şekil örüntüsüyle ilgili sorulara değineceğiz. Bilgi notumuza giriş yapalım. Belirli bir kurala göre dizilen şekillere şekil örüntüsü denir. Şekil örüntülerinde ard arda gelen şekiller arasında sayılara dayalı bir ilişki vardır. Örnek: üst üste bloklar halinde yerleştirilen kare sayılarına bakalım arkadaşlar. Birinci adımda kaç bloğumuz var? 1, 2 adet. İkinci adımda 1, 2, 3 adet. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 4 adet blok üst üste dizilmiş. Bu durumda birinci adımda ile ikinci adımdaki blok farkı ne olmuş? Artı 1. 3'ten 4'e geçtiğimiz zaman blok sayılarında artı 1 artış var. Örneğimize bakalım. Yukarıda verilen şekil örüntüsünün kuralını yazıp dördüncü adımını çiziniz. Bakın birinci adımda 1 adet. İkinci adımda kaç daire var? 1, 2, 3, 4, 5 adet. 1'den 5'e artı 4 fark. Üçüncü adımda arkadaşlar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 adet. 5'ten 9'a artı 4 artış olur. 4'e 4'er artıyor. Kural nedir bu durumda? Birden başlayarak her adımda 4 daire eklenerek oluşmuş şekil örüntüsü olur. Şeklin görüntüsü de bu şekil olur arkadaşlar. Şimdi biz alıştırma 8'e bakalım. Örneklerimizi çözelim beraber. Yukarıda verilen şekil örüntüsünün dördüncü adımını çiziniz. Birinci adımda kaç tane blok var? 1 adet. İkinci adımda 3 adet. Üçüncü adımda 5 adet. Bakın ikişer ikişer artarak gidiyor arkadaşlar. Kuralı gördünüz mü? 5'e 2 ilave etseniz artı 2 7 tane blok olacak. Çizelim o zaman blokumuzu. Bir, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 şeklimiz bu olur arkadaşlar. İkinci örneğimize bakalım. Yukarıda verilen şekil örüntüsünün 6. adımda kaç tane üçgen vardır? 6. adımdaki üçgen sayısını bulalım. Birinci adımda arkadaşlar 3 adet var. İkinci adımda 6 adet var. Üçüncü adımda sayın arkadaşlar üçgen sayısını 9 adet. Kuralımız ne olur? Artı 3 artı 3 diye gider arkadaşlar. Örüntümüz bu şekil. Şimdi diziyoruz. 3, 6, 9, 3'e 3'er artarak gidecek. Sonraki 12, sonra 15 ve nihayet 18. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü, dördüncü, beşinci ve 6. adımımızda 18 adet üçgen bulunur. Yukarıda verilen şekil örüntüsünün 10. adımında kaç tane daire vardır? Birinci adımdaki daire sayısı arkadaşlar 2 adet. İkinci adımda 4 adet. Üçüncü adımda 6 adet. Bakın 2 artı 2 fazla ederek gidiyor kuralımız. İlk örüntümüz 2. Buna kaç ilave edeceksiniz? Artış miktarı 2 2 diye gidecek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 diye gider arkadaşlar bu. 24, 26. Bu birinci, bu ikincisi, bu üçüncü, bu dördüncü, beşinci terim, altıncı terim, 7. 8. 9. ve 10. terim. 10. terim adımında kaç tane daire kullanılacakmış? 20 adet. Cevabınız kaç olur? 20 olur. Dördüncü örneğimize bakalım. Yukarıda verilen şekil örüntüsünün 98. adımdaki kare sayısı 96. adımdaki kare sayısından kaç fazladır? Arkadaşlar bakın. Birinci adımda kaç tane kare sayısı var? 3 adet. İkinci adımda 1, 2, 3, 4, 5 adet. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada bakın. Birinci adımla ikinci adım arasındaki fark artı 2. İkinci adımdan üçüncü adıma artış artı 2 farkla gider. 96. adımdan 97. adım arasındaki kare sayısı farkı kaç olur? 2. Peki 97 ile 98 arasındaki kare sayısı kaç fark eder? Artı 2. Bu durumdan 96'dan 98'e geçtiği zaman direkt 2 adet burada artı 2 adet burada toplam kaç fark olur?
toplam artı 4 fark olur. Demek ki 96. adımla 98. adım arasındaki fark 4 olur. Bu da bizim için istenen cevaptır arkadaşlar.